Hola, ¿qué tal? Nosotros somos Fogata y Chala. Ella es Cecilia Perevillada. Y él es Francis Moreno. Bueno, tenemos una nueva propuesta y la idea es invitarlos el próximo 24 a la siesta a la tarde, aquí en los jardines de Canal 10. Vamos a estar pasando un día espectacular con una previa de la Nochebuena y una hermosa Navidad. Así que lo esperamos con Fogata y Chala para pasar un hermoso día junto a la mejor música y a los diferentes géneros. No dejen de participar de esta Navidad solidaria. Aquí, por el 10. Trae tu donación de alimentos no perecederos, juguetes, pañales para niños y adultos. Te esperamos en Avenida Conquija 729. Tu solidaridad será premiada.